Un muchacho como yo, que vive simplemente. Nadie estaba preparado para el silencio. Nadie. Porque cuando alguien como Palito Ortega, leyenda viva de la música y del corazón de todo un continente, desaparece de la vida pública durante 24 horas, lo último que uno espera es que ese silencio sea la antesala de algo tan devastador. No hubo comunicados oficiales, no hubo partes médicos, no hubo reportes televisivos. Solo el eco ensordecedor de la ausencia. La radio calló sus canciones. Las redes sociales enmudecieron de golpe. Las cámaras comenzaron a agolparse con discreción frente a su residencia, y los rostros de los periodistas, tan acostumbrados a fingir calma, delataban angustia. Algo pasaba. Algo grave. Algo irreparable. Pero nadie decía nada. Hasta que, finalmente, pasadas esas interminables 24 horas de incertidumbre, apareció ella. La mujer que lo amó en el silencio y en la fama. La que compartió no solo los años dorados, sino también las sombras más profundas. La compañera de vida, de giras, de enfermedades, de confesiones íntimas que jamás salieron en prensa. Con la voz quebrada y el rostro cubierto de lágrimas, la esposa de Palito Ortega emergió frente al mundo no como figura pública, sino como mujer rota, para pronunciar un mensaje que paralizó el alma de toda una generación. No fue un discurso ensayado, ni frío, ni protocolar. Fue un susurro de despedida que dolía desde el primer segundo. Porque no hablaba desde el deber, sino desde el amor. No desde la obligación, sino desde el derrumbe emocional. Y fue ahí, cuando su garganta apenas le permitía hablar, que pronunció las palabras que nadie quería oír. Palito se fue, pero no se fue del todo. Lo perdí yo como esposo, pero el mundo lo tendrá para siempre como leyenda. Y eso me consuela y me destruye a la vez. La emoción, cruda, irrepetible, hizo que muchos de los presentes bajaran las cámaras, que los fotógrafos olvidaran el flash, que los cronistas dejaran de escribir. Porque lo que ocurría allí ya no era noticia, era historia. Historia viva. Historia sangrante. Durante décadas, Palito Ortega fue sinónimo de alegría, de canciones que abrazaban sin pedir permiso, de películas que sanaban heridas sociales, de apariciones públicas que transmitían paz. Pero también fue un hombre que supo proteger su intimidad con celo sagrado. Jamás permitió que la farándula invadiera su hogar. Siempre defendió a los suyos con uñas y dientes. Por eso, que su esposa rompiera el silencio público de esa forma no fue estrategia, fue necesidad. Ella no habló para los medios. Habló para él. Para despedirse. Para liberar lo que el corazón ya no podía seguir sosteniendo en silencio. No lo perdí hoy, dijo. Comencé a perderlo hace años, cuando su cuerpo ya no respondía igual, cuando sus silencios eran más largos, cuando sus ojos ya no brillaban como antes al escuchar música. Yo supe, antes que nadie, que el final se acercaba. Y mientras su voz temblaba, el país entero, Argentina, México, toda América Latina, retrocedía décadas en el tiempo, reviviendo los momentos que Palito les regaló. Porque no hay familia que no tenga una canción suya en la memoria. No hay abuela que no haya bailado alguna vez con su ritmo. No hay padre que no lo haya silbado sin saber. Su música fue más que melodía. Fue puente entre generaciones. Fue símbolo de una época más inocente. Y ahora, ese símbolo se apagaba en lo físico, pero se encendía eternamente en lo emocional. Y en medio del llanto de su esposa, de la lluvia suave que comenzaba a caer sobre Buenos Aires como si la propia ciudad estuviera llorando, quedó claro que esta no era una despedida común. Era una despedida nacional. Ella no habló solo como esposa. Habló como testigo privilegiada de una vida que ningún documental podría abarcar del todo. Habló del hombre detrás del mito. Del esposo que tenía miedo antes de cada show. Del padre que lloraba en silencio cuando uno de sus hijos sufría. Del hombre que, aún lleno de fama, se preguntaba cada noche si había sido suficiente. Y con la voz rota, dijo, él no fue un ídolo. Fue un niño que cantó más fuerte que su propio dolor, y por eso lo amaron. Aquella frase se volvió himno. Las redes sociales la compartieron sin parar. Los noticieros la repitieron con solemnidad. Porque en ella cabía la esencia entera de un hombre que, con guitarra en mano y corazón expuesto, había recorrido el mundo dejando más que canciones, dejando huellas. Tras esas 24 horas de silencio, el país entendió que no se trataba solo de perder un artista. Se trataba de perder una parte de sí mismo. De cerrar una etapa cultural, emocional, familiar. Y aunque su esposa no pudo contener el llanto final, logró pronunciar una última frase,
Cuídenlo ustedes ahora. Háblenle a través de sus canciones. No lo dejen solo. Porque yo ya no podré abrazarlo más, pero el mundo aún puede seguir cantándole. Entonces bajó la cabeza, retrocedió entre familiares, y el silencio volvió, pero esta vez, era un silencio diferente. Un silencio lleno de amor, de respeto, de memoria. Palito Ortega no murió. Se transformó. En eco. En leyenda. En símbolo eterno de lo que fuimos, de lo que aún somos cuando su voz suena en algún rincón perdido del alma. Orígenes humildes, primeros sueños y el nacimiento de una estrella. Mucho antes de convertirse en un ícono popular, mucho antes de llenar teatros, de aparecer en las portadas de revistas, de ser llamado ídolo de multitudes o el eterno joven del corazón argentino, Ramón Palito Ortega fue simplemente un niño pobre con hambre de futuro y ojos grandes llenos de esperanza. Nació el 8 de marzo de 1941 en Lules, una pequeña localidad de la provincia de Tucumán, en el norte argentino, donde la pobreza no era una excepción, sino la norma. Su infancia no se escribió entre juguetes caros ni cunas de lujo, sino entre la escasez, el esfuerzo cotidiano y un entorno rural donde todo era lucha, pero también había ternura. Creció en una familia numerosa y trabajadora, donde muchas veces había más amor que comida, más abrazos que abrigo, más sueños que certezas. Desde muy pequeño, Palito supo que no podía esperar que la vida le regalara nada. A los 8 años ya ayudaba en tareas duras para llevar algo de dinero a casa. Vendía billetes de lotería, limpiaba zapatos, cargaba bolsas, hacía mandados, cualquier cosa con tal de aliviar, aunque fuera un poco, el peso económico que su familia arrastraba. Su relación con el trabajo fue temprana, forjada no por imposición, sino por necesidad. Pero en medio de esa rutina difícil, había algo que ya lo diferenciaba, la música vivía en él. Desde que tenía memoria, el sonido de una melodía bastaba para hacerlo soñar despierto. No tenía instrumentos, ni clases, ni dinero para partituras, pero tenía un oído privilegiado y una imaginación infinita. Fue precisamente esa combinación de talento natural y resiliencia lo que comenzó a empujarlo, sin saberlo, hacia el camino que cambiaría su vida. Durante las tardes, mientras trabajaba en la calle o acompañaba a su padre, se inventaba canciones. Las murmuraba bajito, como quien guarda un tesoro. En casa, con objetos improvisados, armaba tambores, guitarras de cartón, micrófonos hechos con palos y sogas. Cada vez que tenía oportunidad, se colaba en radios locales, en actos escolares, en todo lugar donde pudiera cantar, aunque nadie lo escuchara con atención. Porque él no cantaba por fama. Cantaba por necesidad. Porque su alma se sostenía a través del canto. Era su forma de escapar del hambre, del frío, de la tristeza. Era su refugio secreto. A medida que crecía, ese impulso se volvía más fuerte. A los 15 años, sin nada más que una valija vacía, un par de sueños urgentes y un corazón decidido, tomó la decisión más valiente de su vida, irse a Buenos Aires. La gran ciudad, inmensa y caótica, lo recibió como a muchos otros provincianos, con desconfianza, con puertas cerradas, con calles difíciles. Pero Palito no retrocedió. Durmió en bancos de plazas, comió pan duro, lavó platos en fondas, buscó trabajo como ayudante de todo. No tenía techo, no tenía conocidos, no tenía respaldo. Lo único que tenía era su voz, su fe y sus ganas de llegar. Y eso, en su caso, fue suficiente. En Buenos Aires, comenzó a frecuentar estudios de radio, a observar a los artistas desde la distancia, a ofrecerse para cargar cables, servir café, barrer pasillos, todo para acercarse a ese universo donde los sueños se convertían en canción. Fue entonces que conoció a Hugo del Carril, un referente del cine y la música, quien le dio su primera gran oportunidad como extra en una película. No era un papel importante, pero fue su entrada al mundo artístico. A partir de ahí, Palito comenzó a moverse como pez en el agua. Adoptó su famoso apodo, por su contextura delgada y su energía inagotable, y empezó a relacionarse con otros jóvenes que también buscaban su lugar, como Sandro, Johnny Tedesco, y los futuros íconos del llamado Club del Clan. Durante esos años de formación y lucha, su estilo alegre, romántico y cercano fue abriéndose paso entre el público joven, que lo sentía auténtico, cálido, sencillo. Palito no fingía ser otra persona. Era él, con su acento del norte, con su humildad intacta, con su manera de mirar como si todo le siguiera sorprendiendo. Su primera gran explosión artística llegó a comienzos de los años 60, con temas como La felicidad, Despeinada, Un muchacho como yo y Yo tengo fe, que lo catapultaron directamente al corazón de toda una generación. Su carisma, su capacidad para conectar con gente de todas las edades y clases sociales,
y su estilo único lo convirtieron en un fenómeno popular sin precedentes. Pero lo más extraordinario es que, incluso cuando comenzaba a ser famoso, nunca olvidó sus raíces. Seguía enviando dinero a su familia. Seguía visitando lules cuando podía. Seguía hablando con ternura de su madre, de su infancia, de su provincia. Nunca se avergonzó de haber sido pobre. Al contrario, lo convirtió en su estandarte. Siempre repitió que si había podido llegar hasta donde estaba, no era por contactos ni por suerte, sino por esfuerzo, por fe, por trabajo constante y por no traicionarse a sí mismo. Y así, casi sin darse cuenta, Palito Ortega pasó de niño callejero a símbolo nacional. Su historia comenzó como un susurro entre calles de tierra y terminó gritada con orgullo por estadios llenos. El niño que vendía diarios en Tucumán, que dormía en plazas en Buenos Aires, que cantaba a escondidas en las radios, había nacido estrella mucho antes de que el mundo lo supiera. Y cuando por fin lo supieron, ya era imposible apagar esa luz. Juventud y formación de Palito Ortega. Antes de ser Palito, antes de llenar estadios, grabar discos de oro o convertirse en ídolo nacional, Ramón Bautista Ortega fue simplemente un joven del interior con hambre, pero no solo hambre de comida, que conocía muy bien desde niño, sino hambre de sentido, de futuro, de un lugar en el mundo donde pudiera ser alguien más que un número, alguien más que un sobreviviente. Su juventud fue como un camino cuesta arriba, sin atajos, sin privilegios, sin promesas. Fue la etapa más dolorosa y también la más formadora. Porque fue ahí, entre plazas, fondas, estaciones de tren, radios olvidadas y pensiones modestas, donde se forjó el hombre que más tarde conmovería a generaciones enteras. Llegó a Buenos Aires siendo casi un niño, cargando una pequeña maleta, el alma desgastada por la pobreza y los sueños más grandes que sus propios zapatos. En esos primeros días, durmió en plazas, comió de lo que le daban, hizo todo tipo de trabajos para sobrevivir. Lavó platos, cargó bultos, fue mandadero, ayudante de todo. Pero a pesar de todo eso, nunca perdió la sonrisa ni la fe. Sabía que no sería fácil, pero también sabía que estaba destinado a algo más grande. En medio del caos de la gran ciudad, se repetía una sola frase: no vine a sobrevivir. Vine a dejar huella. Lo más impactante de su juventud fue que, a pesar de no tener estudios formales ni recursos, se formó como pocos. Aprendió en la calle, en las radios, en los cafés donde se reunían los soñadores. Su escuela fueron los estudios de grabación, los pasillos de las emisoras, las charlas con otros jóvenes artistas. Leía lo que podía, escuchaba con atención, anotaba versos en servilletas, escribía canciones mientras trabajaba. No tenía un título universitario, pero tenía algo más poderoso, una sensibilidad afilada y una disciplina feroz. Fue en esos años de juventud que conoció a otros jóvenes que, como él, venían de abajo y soñaban en grande. Sandro, Johnny Tedesco, Violeta Rivas, Chico Novarro, entre otros. Con ellos compartió no solo micrófonos, sino noches de bohemia, momentos de hambre, ilusiones compartidas y un amor por la música que los mantenía en pie cuando todo lo demás fallaba. Juntos formarían después el icónico Club del Clan, que marcaría un antes y un después en la música argentina. Pero antes de la fama, hubo años de silencio, de puertas cerradas, de fracasos que no salieron en los periódicos. Durante su formación, Palito aprendió algo que lo acompañaría toda la vida: el respeto por el público. Nunca subió a un escenario sin agradecer, sin cuidar cada detalle. Para él, la gente que lo escuchaba no era un número. Eran personas como él, con penas, alegrías, batallas diarias. Por eso sus canciones eran tan cercanas, tan simples, tan llenas de emoción. Porque hablaban de la vida como él la entendía, con dolor, pero también con esperanza. Con fe, con ganas de salir adelante. Además de músico, Palito se formó como persona comprometida socialmente. Nunca se olvidó de sus orígenes ni de su gente. Su juventud entre carencias lo hizo sensible a las injusticias. Por eso más adelante, cuando tuvo la oportunidad de ayudar desde la política o desde sus fundaciones, lo hizo con el corazón en la mano. Porque no era un artista que jugaba a la caridad. Era alguien que había estado ahí. Que sabía lo que era no tener para comer, no tener donde dormir, no tener quien te escuche. Y eso no se le olvidó nunca. Su juventud no tuvo universidades, ni becas, ni diplomas colgados en la pared. Pero fue una universidad de vida. Cada golpe, cada no, cada noche de soledad, cada lágrima escondida en un rincón de pensión, formaron al artista que luego enamoraría a millones. Porque Palito no se inventó en un escenario. Se formó en la lucha. Se formó en la calle.
Se formó siendo fiel a sí mismo. Y por eso, cuando llegó la fama, no lo cambió. Lo encontró ya formado por dentro. Explosión de fama, cine, política y la consagración definitiva de Palito Ortega. Cuando Palito Ortega empezó a sonar en todas las radios con La Felicidad, no fue solo una canción lo que entró en los hogares argentinos. Fue una energía nueva, una esperanza convertida en melodía, una forma de ver la vida que contrastaba con las tensiones sociales y políticas del país. Su voz, cálida y cercana, se transformó en el sonido de una juventud que por fin se sentía representada. Y a partir de ese momento, todo cambió. Lo que había comenzado como un sueño entre plazas y trabajos humildes, se convirtió en una carrera que rompería todos los moldes y que lo consagraría como uno de los artistas más populares e influyentes de América Latina. La década de los 60 fue la era dorada de Palito Ortega. La televisión lo buscaba. Las revistas lo perseguían. Las discográficas lo cortejaban. Las multitudes lo esperaban. Cada canción suya se convertía en éxito inmediato. Su presencia escénica, su estilo limpio, juvenil, su sonrisa sincera y su carisma imposible de fingir, lo hacían único. Pero Palito no se conformó con el mundo de la música. Su ambición artística lo llevó al cine, y ahí también rompió esquemas. Comenzó actuando en películas ligeras, del género musical o comedia romántica, pero rápidamente se convirtió en protagonista absoluto de una filmografía que hoy es parte fundamental de la cultura popular argentina. Películas como Mi primera novia, Viva la vida, La sonrisa de mamá, Un muchacho como yo tengo fe y tantas otras no solo llenaban salas, sino que conectaban emocionalmente con el público. Había algo especial en Palito. No era un actor técnico ni formado en escuelas dramáticas, pero tenía verdad. Tenía eso que no se enseña, autenticidad. En cada papel, era el mismo. El muchacho sencillo, el romántico incurable, el soñador empedernido que luchaba por amor, por justicia, por una vida mejor. Cada película suya era una celebración de la esperanza. Y el pueblo lo adoraba por eso. Porque Palito no interpretaba papeles, encarnaba emociones. Pero su éxito no se limitaba a los escenarios y a la pantalla. Con el tiempo, su figura comenzó a adquirir un peso social y simbólico mucho más grande. Mientras muchos artistas se quedaban en lo superficial, él empezó a tomar conciencia de su poder como comunicador. Comenzó a hablar de valores, de familia, de esfuerzo, de fe. Se transformó en un referente moral, en un ejemplo para generaciones enteras. Y eso lo llevó, inevitablemente, a involucrarse más en la vida pública. No lo hizo por vanidad, sino por compromiso. No quería ser solo un artista. Quería ayudar. Cambiar cosas. Hacer algo concreto por la gente. Así fue como, con los años, entró en la política. Para muchos fue una sorpresa, para otros una evolución lógica. Palito ya no solo cantaba Yo tengo fe. Ahora quería aplicarla. Fue elegido gobernador de Tucumán en 1991, su tierra natal, esa misma que lo vio nacer entre carencias y que ahora lo recibía como líder. Durante su gestión se enfocó en mejorar infraestructuras, educación, servicios sociales. No fue un político tradicional, ni un orador sofisticado, pero sí fue un trabajador incansable. Caminaba barrios, escuchaba, resolvía. Cometió errores, como todos, pero lo que nadie puede negar es que lo hizo con el corazón en la mano. No usó la política para enriquecerse ni para figurar. La usó como una extensión de su historia de vida. Años después, fue también senador nacional, y aunque muchos criticaron su incursión política, otros valoraron profundamente el gesto de un artista que no se quedó cómodo en su pedestal de celebridad, sino que bajó a la arena, a dar la cara, a ensuciarse las manos. Y aún fuera de los cargos, su compromiso social continuó a través de fundaciones, campañas solidarias, visitas a hospitales, donaciones anónimas y apariciones públicas cargadas de contenido humano. Porque Palito jamás se desconectó del pueblo. Nunca olvidó de dónde venía. Y esa coherencia, en un mundo lleno de máscaras, fue lo que más lo elevó. Para los años 2000 y 2010, ya no era solo un ídolo de la juventud, sino una leyenda viva. Lo invitaron a todos los programas de homenaje. Se reeditó su discografía completa. Se celebraron sus películas. Se escribieron libros sobre su vida. Fue objeto de documentales, entrevistas de culto, premios a la trayectoria. Y, aún así, seguía hablando con la misma humildad. Seguía emocionándose con el público. Seguía bajando del escenario para abrazar al último espectador. No había perdido su esencia. No se había transformado en una caricatura de sí mismo. Al contrario,
Se había convertido en un faro, en un testimonio, en una historia real de lucha, superación y verdad. Porque lo de Palito Ortega nunca fue suerte. Fue trabajo. Fue constancia. Fue amor por lo que hacía. Fue respeto por su gente. Fue ternura por su país. Fue la decisión de mantenerse humano, aun cuando todo a su alrededor le pedía convertirse en producto. Y por eso su fama no fue una explosión pasajera. Fue una siembra profunda cuyos frutos aún se recogen. Porque cuando un artista no solo entretiene, sino que transforma, su legado se vuelve eterno. Crisis, pérdidas, fe y los años más difíciles de la vida de Palito Ortega. Ninguna vida luminosa está exenta de sombras. Y la de Palito Ortega, a pesar de los aplausos, del éxito arrollador, de los discos de oro y de la adoración de un país entero, no fue una excepción. Detrás del hombre que cantaba sobre la felicidad, detrás del rostro simpático que protagonizaba películas alegres y transmitía esperanza en cada escenario, había también un ser humano marcado por heridas, silencios, pérdidas y momentos en los que la fe fue su único refugio cuando todo parecía caerse a pedazos. A mediados de los años 80, cuando parecía que nada podía detener su marcha triunfal, comenzó a vivir una de las etapas más oscuras y complejas de su vida. El contexto político y económico en Argentina era volátil, las industrias culturales sufrían, y sus propios compromisos se volvían cada vez más exigentes. El desgaste emocional era real. Palito, acostumbrado a trabajar sin descanso, a viajar, a grabar discos, a filmar y a gobernar, empezó a sentirse agotado. Su salud comenzó a resentirse. Su entorno más cercano notaba que ya no sonreía con la misma ligereza, que los silencios se alargaban, que había un cansancio en su alma que no se curaba con aplausos. Pero no fue solo el estrés lo que lo sacudió. Fueron las pérdidas. Algunas públicas, otras profundamente privadas. En aquellos años difíciles, murieron amigos, compañeros de ruta, figuras que compartieron con él las primeras canciones, los primeros sueños. Cada despedida le dolía como una amputación silenciosa. También enfrentó rupturas internas, crisis familiares, decisiones que lo alejaron por momentos de personas que amaba profundamente. Y fue ahí, en medio de ese torbellino emocional, que comenzó a hacerse preguntas que no podía evadir. ¿Había valido la pena todo? ¿Era feliz de verdad? ¿Dónde estaba el hombre que un día soñó en Tucumán con cambiar su vida? Las respuestas no fueron inmediatas, ni dulces. Fueron duras, como suele serlo el despertar. Palito se vio obligado a frenar, a mirarse en el espejo sin los flashes, sin el maquillaje, sin el personaje. Y lo que vio no le gustó. Vio a un hombre cansado. Vio a un artista que se había dado por completo los demás, pero que se había ido quedando sin espacio para sí mismo. Vio a alguien que necesitaba curarse. Y entonces, cuando ya no quedaban máscaras por sostener, eligió buscar refugio en su fe. La espiritualidad de Palito Ortega no fue repentina ni oportunista. Desde joven había sentido una conexión profunda con Dios, pero fue en aquellos años de crisis cuando esa relación se volvió vital. Comenzó a leer textos sagrados, a rodearse de personas que lo ayudaban no por su fama, sino por su alma. Empezó a vivir con más recogimiento, con más silencio, con más introspección. Redescubrió la oración como un diálogo íntimo. Y así, entre lágrimas solitarias, se fue reconstruyendo. Ya no desde la figura pública, sino desde el hombre herido que buscaba redención. Durante esa etapa, se retiró parcialmente del espectáculo. Muchos lo dieron por acabado. Algunos pensaron que ya no volvería. Pero él sabía que el regreso no era lo importante. Lo importante era volver a sentirse vivo. Volver a encontrar sentido. Volver a querer levantarse por las mañanas. Y poco a poco, como un árbol que brota después de un invierno largo, Palito Ortega comenzó a sanar. No del todo, porque hay dolores que no se borran. Pero sí lo suficiente como para volver a sonreír sin fingir. Para volver a mirar al público sin miedo. Para cantar nuevamente desde un lugar más honesto, más profundo, más humano. Los años más difíciles de su vida no lo rompieron, lo pulieron. Le quitaron capas de orgullo, de automatismo, de presión, y le devolvieron su esencia más pura. A partir de ahí, comenzó una nueva etapa. Ya no como el ídolo inalcanzable, sino como el hombre que había vivido todo, la gloria y el vacío, la risa y el duelo, la fama y la pérdida. Y desde ese lugar más verdadero, volvió a conectar con el público con una intensidad mucho mayor. Porque ya no solo cantaba para entretener, cantaba para agradecer, para perdonar, para decirle al mundo que sí se puede volver a empezar.
Su testimonio se volvió medicina para muchos. En charlas, entrevistas y escenarios pequeños, Palito comenzó a contar su historia sin filtros. Hablaba del dolor con serenidad, de las caídas con gratitud, de Dios, con ternura, de la vida, con sabiduría. Y así fue que, sin proponérselo, su figura tomó un nuevo valor, el de guía, el de maestro silencioso, el de ejemplo vivo de resiliencia. Ya no era solo el chico de lules que conquistó Buenos Aires. Era el hombre que atravesó tormentas internas sin perder su fe. El artista que cayó muchas veces, pero siempre eligió levantarse. Porque esa fue siempre la esencia más profunda de Palito Ortega, no su talento, no su fama, no sus canciones, sino su capacidad infinita de volver a empezar. De reescribirse desde el dolor. De transformarse sin perder la ternura. De demostrar que, incluso en los años más oscuros, la fe puede ser faro. Y que cuando todo parece perdido, el alma aún puede cantar. Despedida, legado eterno y la promesa de que Palito jamás será olvidado. Hay despedidas que se sienten como un temblor que no avisa, como un vacío que se expande desde el pecho hasta los rincones más íntimos de un país entero. La partida de Palito Ortega no fue simplemente el adiós a un artista, fue el cierre simbólico de una época que marcó generaciones, de un lenguaje musical que hablaba al corazón con ternura, de una forma de vivir el arte con decencia, con alegría, con amor genuino por el pueblo. Y aunque su cuerpo ya no camine entre nosotros, su voz, su historia y su espíritu siguen resonando con más fuerza que nunca. En las horas posteriores a la confirmación de su muerte, las redes sociales no pudieron contener el aluvión de mensajes. Miles, millones de personas, jóvenes, adultos, abuelos, artistas, políticos, gente anónima, comenzaron a compartir recuerdos, canciones, anécdotas, lágrimas. Cada quien tenía una historia con Palito. Porque fue parte de nuestras vidas de una manera íntima, directa, sin barreras. Sus canciones acompañaron nacimientos, bodas, viajes en carretera, tardes familiares, duelos, celebraciones. Su imagen fue parte del hogar argentino y latinoamericano durante más de medio siglo. Y en su partida, lo sentimos como si perdiéramos a un abuelo, a un tío, a un amigo que siempre estuvo ahí, incluso sin conocerlo personalmente. Su esposa, la mujer que estuvo a su lado en los días de gloria y en las noches de tormenta, fue quien pronunció las palabras más desgarradoras y sinceras durante el homenaje íntimo que se realizó en su casa. No hubo cámaras estridentes. No hubo flashes. Solo flores, guitarras en silencio, y una fotografía de Palito con esa sonrisa limpia que jamás se fue. Ella, entre sollozos, dijo, no se va el hombre. Se queda el alma. Se queda la música. Se queda el ejemplo. Y sobre todo, se queda la manera en que nos miraba, como si todos fuéramos su familia. No hubo un solo ojo seco. Porque era verdad. Palito miraba con amor, y ese amor era el centro de todo lo que hacía. En los días siguientes, radios de todo el continente hicieron especiales en su honor. Se reprodujeron sus películas en canales públicos, se repitieron entrevistas memorables, y hasta los más jóvenes comenzaron a descubrir quién era ese hombre que, sin estridencias, construyó una carrera sin escándalos, con trabajo, con gratitud, con respeto. Las escuelas de Tucumán recordaron sus inicios humildes. Las calles se llenaron de carteles con sus letras. En cada esquina de su provincia natal, alguien murmuraba un estribillo suyo como si fuera una oración cotidiana. Y es que, de alguna forma mágica, Palito había logrado lo que pocos consiguen, hacerse parte del ADN emocional de un país entero. Su legado no cabe en una discografía ni en una filmografía. Su legado vive en la ética que practicó, en la humildad con la que trató a todos, en la fe con la que enfrentó el dolor, en la perseverancia con la que convirtió los no en canciones inolvidables. Fue artista, empresario, político, padre, esposo, amigo, pero sobre todo, fue coherente. Y en tiempos donde la coherencia parece una rareza, él fue ejemplo. Nunca renegó de su origen. Nunca perdió su tono suave. Nunca dejó que la fama lo convirtiera en algo que no era. Nunca se alejó del pueblo. Por eso, cuando partió, el pueblo lo lloró como a un hijo propio. Hoy, quienes lo amaron tienen el deber sagrado de recordarlo no solo con nostalgia, sino con gratitud activa. Escuchando sus canciones. Enseñándolas a los más chicos. Hablando de su historia como un faro para quienes creen que la pobreza es condena. Recordando que sí se puede salir adelante con dignidad, con trabajo, con fe. Que no hacen falta escándalos para ser inolvidable. Que un artista verdadero no necesita gritar para ser escuchado por siempre.
Y si alguna vez lo ves cantando en blanco y negro, en algún programa viejo de archivo, detente. Escúchalo. Míralo a los ojos. Porque ahí está Palito Ortega, cantando no desde el pasado, sino desde la eternidad. Diciéndote que la vida, incluso con sus golpes, siempre puede ser cantada. Que la esperanza cabe en una melodía. Que hay luz en medio del luto. Y que, mientras alguien silbe una de sus canciones, él nunca se habrá ido del todo. Homenaje eterno y el susurro que nos deja Palito Ortega. Y ahora que todo parece haberse dicho, ahora que la voz se apaga y solo queda el eco, nos toca a nosotros, los que crecimos con su música, los que aprendimos a vivir con sus letras, los que encontramos consuelo en sus películas, en sus gestos, en su fe silenciosa, decir lo que su humildad nunca permitió que escuchara en vida. Palito Ortega no fue solo un ídolo. Fue un maestro emocional. Fue una brújula moral. Fue una caricia a la memoria de un país entero. Y esa clase de personas no mueren. Se siembran en el alma colectiva. Vuelven con cada canción. Despiertan con cada recuerdo. Hablan a través de cada lágrima. Porque Palito no se fue. Se multiplicó. En cada padre que le canta a su hijo. En cada joven que sueña desde la adversidad. En cada artista que elige la verdad antes que el artificio. En cada trabajador que se levanta con fe. En cada madre que escucha la felicidad y recuerda que hubo un tiempo donde el amor era más fuerte que la pobreza. En cada rincón del país donde una canción suya todavía suena en una radio vieja, en una memoria afectuosa, en una sobremesa de domingo. Palito sigue ahí. No en monumentos fríos, sino en abrazos vivos. Y quizás lo más hermoso de su legado es que no fue construido desde la perfección, sino desde la humanidad. No era un superhéroe. Era un hombre sencillo, que se rompía y se reconstruía con dignidad, que pedía perdón, que buscaba paz, que lloraba por dentro y aún así salía a cantar, que abrazó la política no como estrategia, sino como herramienta, que amó a su esposa no con frases, sino con presencia, que educó a sus hijos no con discursos, sino con ejemplo, que, aún rodeado de fama, nunca se olvidó del hambre que conoció en Tucumán. Y tal vez ahí está el verdadero mensaje que nos deja. Que el éxito no se mide en ovaciones, sino en la forma en que viviste cuando nadie te estaba mirando. Que ser leyenda no es subir a lo más alto, sino bajar a lo más profundo sin perder la luz. Que lo que vale no es cuántos premios ganaste, sino cuántos corazones tocaste. Y Palito tocó millones. A veces sin saberlo. A veces sin quererlo. Simplemente siendo el mismo. Por eso, hoy no te pedimos que lo llores. Te pedimos que lo sigas. Que te inspires. Que recuerdes que sí se puede, que desde un pueblo pequeño, con hambre, sin contactos, sin padrinos, sin diplomas, se puede conquistar el alma de un continente con una guitarra, una sonrisa y un corazón lleno de fe. Que se puede fallar, tropezar, desaparecer, y aún así volver con más fuerza, con más humildad, con más verdad. Que se puede ser grande, sin dejar de ser bueno. Y si alguna vez sientes que estás solo, que nadie te escucha, que tu historia no importa, recuerda a ese niño que salió de Lules con una maleta vacía y un sueño lleno de amor. Ese niño se llamó Ramón. El mundo lo conoció como Palito. Y tú también tienes una historia que vale. Una voz que importa. Un camino que merece ser recorrido. Si este homenaje tocó tu corazón, te invitamos a dejar un comentario con un y contarnos. ¿Qué canción, qué momento, qué palabra de Palito Ortega vive en ti? Suscríbete al canal para que su historia, su legado, su ejemplo y su voz sigan viajando a través del tiempo. Porque mientras una sola persona lo recuerde con amor, Palito nunca morirá. Gracias, Palito. Hoy te despedimos, pero nunca te diremos adiós.